Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 21 tarík Jun 2024, cúkkurbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Rohingya ókkolore wafesi loizaibar babote ham gorér hoiyé military council e. Mondu cóorot asé dé Rohingya ókkolor uore hámla military dó Mog bagir. Arkanor Budirang cóorot asé dé Rohingya ókkolore modot der hoiyé Mog bagiye. Rohingyar activist leader ókkolor elan, zoldi ttu zoldi Rohingyare modot goríbar. Hóboror tofsil. 2016-2017 mazé military council loiyóre dó NLD ye miliyóre Rohingya Musolman ókkolore Arkanor zobinor uore genocide rape gorónor zoriya 10 lak foijjonto Rohingya Bangladecor zobinor uore sára loiyé dé. Édinor bútottun Rohingyare wafes loizaibar babote military councilor torfóttun zoldi ttu zoldi ham gorí zar buli hoiyóre militaryr bidec woziror torfóttun 19 tarík Jun 2024 halotor mazé elan goríyore aiccé dé. Énanor fúañtiyana Borma dó Bangladec duniyar dece miliyóre bála torikar sáte ham gorí zaibou dé. Énanor dó ehóno thaimor mazé Arkanor mazé fásad ókkol soli aiyér dé ítalla buli Rohingya di wafesir mamela ham ficcá zargói dé buliyóre yó hoiyé. Dec duniyair torfóttun Rohingyare basai loibolla buli elan gorí aiyér dé. Énanor dó ar dhákor torfóttun Rohingyare wafes loizaibolla buli military councilor torfóttun ham gorí aiyér hoódde ennan dec duniyair husírottun háribolla buli etó dhíla militaryr torfóttun ham gorí zadde ennanoré yó dahá zar buliyóre yó Rohingyar torfóttun elan gorí aiyér dé. Énanor dó UN or nominna Volker Turk or torfóttun elan gorí aiccé dé ki hoilé Arkanot Mondu Budirangot asé dé Rohingyare zoldi ttu zoldi basai loibolla buliyóre dó hókumotor torfóttun modot gorí zaibolla elan gorí aiyíle yó ehóno thaimor mazé military councilor torfóttun Rohingya ókkol wafesi loizaibar babote ham gorí zar hoódde ennanoré dec duniyair muúntu háribolla buliyóre dó ehón Mog bagi ókkolor hátor mazé dec hárai féladde thaimor mazé Rohingyare loizaiyóre Rohingyare mari félaibolla hoiyóre yó Rohingyar torfóttun elan goríyore aiyér dé yó asé. Yián óiye dé military council report. Arkanor Mondu cóorot asé dé Pindang Prang dó Zarula hoódde ennanor mazé 19 tarík Jun 2024 házinna 5 bazi giyé dé thaimor mazé military council loiyóre Mog bagir loiyóre zobordos maramari óiye dé. Íbar mazé drone dó boro hátiyar ókkol becá becí maijjé dé. Éçe Rohingya táke dé éndilla zagat foronor zoriya Rohingya sair zonor uore moot óiyoré 18 zon foijjonto gáil óiye dé ennanoré Mondu cóorottun elan goríyoré aiccé dé. Ennanor fúañtiyana éndilla boro hátiyar ókkol maijjé dé. Éçe Pindang Prang dó éndilla becá becí fara ókkolottu maijjé dé. Íbar mazé Pindang Prangottun Rohingya tin zonor moot óiye dé dó, 12 zonor uore gáil óiye dé dó. Zatulua hoódde ennanottun Rohingya ek zonor moot óiye dé dó, só zonor uore gáil óiye dé ennanoré Mondu cóorottun elan goríyoré aiyér dé. Ennanor dó ehóno thaimor mazé hámela ókkol gorí aiyér dé. Íbar mazé dec itta táke dé éndilla zaga uegerar mazé Mog bagi ókkole zaga loi táikke dé. Íbar mazé military councilor torfóttun drone ókkol mari aiyér dé. Íbar mazé becá becí Rohingya Musolmanor moot ódde dó Mog bagir torfóttun boro hátiyar maredde. Íbar mazé becá becí Rohingyar moot ódde yó asé. Ar dhákor torfóttun Arkanor Tendui cóorot asé dé éndilla zaga hodúnor mazé military councilor torfóttun hámela goijjé dé. Íbar mazé Junor 17 taríkor halotor mazé dec itta tin zonor moot óiye dé. Ennanor dó main bum furonor zoriya dec itta éndin moot óiye dé ennanoré Nirinzara mazé report diyoré yó aiccé dé yó asé. Yián óiye dé Mondu Tendui report. Arkanor Budirang cóorot asé dé 5 lombor mahaldar mazé táke dé Rohingya Musolman ókkolore Mog bagir torfóttun guru ókkol di giyé hoiyóre ULA Mog bagir hotá hoiyá zimadar Kaindugar torfóttun elan goríyoré aiccé dé. Ennanor fúañtiyana soul thiañ ókkol di giyé hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiyér dé. Ennanor dó éndilla Musolmanor Islam dormo maniya Musolman ókkolore kurbanor thaimor mazé Mog bagi ókkole modot gorí zadde ennanoré éndilla hóbor ókkol ARC mazé Budirang cóorottun report di aiccé dé mozin. Éndilla Budirang cóororé furaddi sái gorí baade becá becí Rohingya ókkol 5 lombor mahaldar mazé táikke dé éndilla Rohingya ókkolore ek familyr fice 35 thigel éndilla gusto diyé dé dó ek babar dóre matá gona soil diyé dé ennanoré Budirang cóorottun ARC mazé report di aiccé dé. Ennanor dó éndilla Mog bagi ókkolor torfóttun becá becí modot gorí zar hoódde hotá ennan noó buli yóre yó Budirang cóorottun report di aiccé dé. Ennanor dó kissú modot gorí giyé dé ennan ói óile yó kissú kissú maincé yó no fade ennanoré yó report diyóre aiccé dé yó asé. Arkanor zobinor uore ehóno thaimor mazé Budirang elahat asé dé Rohingya ókkolor górbar eri di oinno zaga sára luwa foredde. Íbar mazé becá becí Rohingya ókkolottún musibotor samna gorá foredde yó asé. Yián óiye dé Budirang Narendra report. dec duniyait asé de Rohingyar activist leader ókkolor torfóttun joldi tú joldi Arkanor zobinor uore fásad ókkol solede enenore bondo gorí zaibolla buliyóre do dec duniyaittún modot gorí zaibolla buliyóre Rohingyar activist leader ókkolor torfóttun din bodin aros gorí aiyé de enanor fúañti ena Brokor president Thung Khin sáfe do Rohingya Free Coalitionor zimmadar Roine Selengor torfóttun dec duniyar hañsé aros gorí aiyé de enanot do Arkanor Mondu do Budirong cóoror mazé beca beci fásad ókkol gorí aiyé de ibár mazé lastik Rohingya musolman ókkol din bodin mari féladde enanolla buli beca beci perecani zahir gorí baade dec duniyar muúntun Rohingyar activist leader ókkolor torfóttun aros gorí aiyé de enanot do endilla Budirong do Mondur mazé Mog bagi ókkolor torfóttun beca beci hámela ókkol gorí aiyé de ibár mazé Budirong cóoror manúic ókkol beca beci mori geli goi de enanot do ehónor thaimor mazé Mondu cóoror mazé yó beca beci Rohingya ókkolore Mog bagi do military councilor torfóttun mari féladde enanore dec duniyar torfóttun endilla hoiyóre aiyé de enanot do joldi tú joldi Arkanor zobinor uore modot gorí zaibolla buli Rohingyar activist leader ókkolor torfóttun aros gorí aiyé de enanot do ar dhakor torfóttun UN or nomainda Master Vulcan Trumor torfóttun military councilor torfóttun ana tin goijjiloti decót ókkol fásad ókkol beca beci bari aiyé de enanolla buliyóre endilla ASEAN or fañssán corotore maniyóre ham gorí zaibolla buliyóre UN or torfóttun aros goríleyó military councilor torfóttun hotá inore din bodin inkar gorí aiyé de enanot do UN boitók 56 boitókor mazé yó military councilor torfóttun hotá enanore mani zaibo hoileyó ódode decót aái baade hotá eni no maniyóre decittar uore zulum gorí aiyé de do Arkanor decittar Rohingya musolman beca beci cikar boni aiyér buliyóre yó Vulcan Trumor torfóttun elan goríyóre aiccé de yó asé. Yián óiye de Rohingyar activist UN nomainda report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.